mottún ek YouTuber, boro ekzon YouTuber, aññí onor sámne boyan goríyore bidiyór maiddome zanai diyó, musolman ól, añára ze mosolar sámne diyóre ulamaye keram ókkolor bodnam goijjílam, ulamaye keram ókkolor duc dóijjilam, añára etodin fore buzít faridde, iín alem ólor duc no, iín añárar duc, añára ulamaye keram ókkolottún maf saira. En hoite hoite, hoite no hoite, Allah pak Robbul Alamin añára nacukur bonda de tolla en ekkán musibot aigiyói, kettali gorédde óile musibot ekkánor uore ekkán matár uore tákibo. كطي السجل للكتب. Ó duniyar musolmanor maiyafuwa morotfuwa, aññí onor coraroti zodi beci ói zargói de óile, añárar buraburi ókkole hoitó de beci añcedde óile musibot aiyé, beci añcedde óile musibot aiyé hoddé yián Kuran edde hádisor hotár muhalafoti no. Yián Kuran edde hádisor sámne dedde óile, one cúdu 99% no, 100-t 100% one faiban de. Hono manúic zodi kettali gorédde óile, añcedde óile, manúic ibáre notún gorí ekkán musibot, ekkán no ekkán musibot aái foré. Ó duniyar musolman ól, ze ganore haram hoiyóre fotuwa diye muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, ze gan najaiz hoiyóre fotuwa dil ulamaye keram ókkol, Jamiyat Ulamaye Arkan, Ruáingga ulamaye keram ókkol beggúne nas gan somporke pitibir manúicore hañdai hañdai buzai de no buzo. E ganor bosta ibáre abar hañdot loiyóre zeéñtte abar kettali gorá cúru gorí diyó, nasa zeéñtte cúru gorí diyó, añárar Arkanor Ruáingga musolman ókkol ostro dóijje de sóhi torika loi, e ostrodari manúic ólor ekkán musibot aái foóñse gán naki no foóñse? Ó musolman ól, añára óilam de Allar naforman bonda, ze lobonor dani lobon háiye abar lobonor kuththá cúdu uñth gorí di de no. E lobonor dani abar óttu mattúr loiyóre bari bariyóre sunno bisunno gorí de bóle. E hotálla Allar nobi hádis onuzai en musibot ókkol aiyóre foóñse goi. Háilla duñijja kettali goijjó, háilla duñijja nasanasi goijjó. Allah pak Robbul Alamin azi añárar mujahidin ókkolor ekkán ferecanir hóbor funaiye né naki no funa? Mere muhtaram dustó buzurgó, sóhi torika loi gorér né naki na sóhi torika loi gorér, iín aññí donottún soonor hono takot nai, cókti nai. Iín saibolla alada manúic asé, ostro zibá fuçar ibá sóhi ónne naki noó, toluwar zibá dóijje ibá sóhi ónne naki noó, iín aññí donottún tahakik goríbar cómoi nai. Zeçé ostro hoilé manúic duri zargói, toluwar hoilé manúic duri zargói, jihad hoilé manúic fosóndo no gorér, muhábbot no gorér de halotor mazé aññí done zodi tahakik gorár lama cúru gorí de óile, one nize kodom no dito laiggó, onor fuzzí aindóre sibi dóitto laiggó, onor somazor maincóre sibi dóitto laiggó, onor egana gucthi manúic ókkolore sibi dóitto laiggó. Ze cómoi manúic ól jihad Allar foroz noó hoibolla saádde, nauzubillah, e cómoi zodi one ostro dóijje de manúic ól, toluwar dóijje de manúic ól, sóhi torika loi zodi ostro dóijje de óile, toluwar dóijje de óile, e manúicottú zodi ocánti uçá foredde óile, ferecani uçá foredde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, iín beggún ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. One kettali goijjó de, ganor bosta ibáre hañdot loiyóre abar somosto manúic ólor sámne ainno de. E ganor kettali gorónor harone aññí donor musibot Allah Allah, añáre one bicí bála amol goríbar cúzuk gorí diyó, añí bála amol bicí gorí félai. Añár dilor mazé fókor no aiyé fán, añí to háraf amolottún aró bála amol bicí gorí félai. Tóile duniyar zominor modde añí dami manúic en hoiyóre fókor aibó buli. Onor nek amol zodi bála dahá zadde óileyo, one zoban dara istigfar foró. Ar zodi onor zodi nek amolor falla zodi fatol óiye de óile, bod amolor falla zodi bári óiye de óile, bodi amol bicí óiye de óileyo, zoban dara istigfar foró. Onor istigfaror usilai ek nomboror mazé onor fókor tákile fókor dóngco ói zaiboi. Dui nomboror mazé onottún guná óiye de, gunáre mithai diyóre, sóab diyóre fallai dibo, subhanallah. Etolla hoódde, "Hasibu qabla an tuhasabu." Onor hísab loibar age, hísab zoma dibar age, farsa ziyán leikkó 10 kelasor forikká dibolla, hé, 10 jomator forikká dibolla, 12 jomator forikká dibolla ziyán farsa leikkó, háta leikkó, yián ekká zoma dibar age ekkán sáni nozor de, dusára nozor di sa, hontú búl óiye no. Iyó zaire abar ferot ano foré fán. Bohú somoi kúb medábi sáttoro, foraleka bicí bála, kintu ibá beggún leikké, lekíyore zoma dibar somot dehá zadde ki nam lekíte hoiyé de, nam diyé de, namor mazé nam no leké. Cíkkoke hoódde, ustate hoódde, sáre hoódde, beggín goijjós kes, thík asé, arekkán baki asé, tui ére zaiyóre sagói. Dehí saádde ki nam no leké. Nam mane abar lekíto asé. Yíayo Allar dorbarot zaiyóre añárattún abar Allaye en hoibó de yá, "Faduriba bainahum bisurin lahu bab, batinuhu fihir rahma, wa zahiruhu min qibalihil azab." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamin kiyamotor maçor din Allah pak Robbul Alamin kissú gunágar bonda ókkolore formaibo, "Ó gunágar bonda, tor gunár falla bicí bári ói giyói. Unzuruna naqtabis min nurikum, qila irji'u wara'akum faltamisu nura." Kiyamotor maçor din kissú manúic zeéñtte jonnotor bútore golibói, ar jonnotor borabor zaiyóre jonnotor rastar bútore zeéñtte golibói, ar kissú manúic zeéñtte façisén fori zaibói, toón bóle hoibó de, "Ó bonda, ó añár zominor modde dustó accíla, faijja accíla, fuaijja accíla, añí to andárot fori giyói, toré to añí jonnotor bútore golor goijjé dekír." Ó dustó, tui añáre félaiyóre kiyólla jonnotot golor goi? Añí fisóne táki zargói, muúntu beçi ban fori giyé de dahá zar, dhewal fori giyé, sámnor mikká zaibar dahá no zar. Unzuruna naqtabis min nurikum, qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Yawma yaqulul munafiquna wal munafiqat. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, munafek marha maiyafuain accíl, morotfuain accíl, bodkar maiyafua morotfua, kiyamotor maçor din cúd dóriyóre beggún lain dóri zadde halotor mazé, mazkanottu zeéñtte façisén fori giyói, nekkar ókkol zeéñtte jonnotor rastat golor goijjé dahá zar. Ítara hoibó de, "Ó bondú ól, ekká gorí tíyo na, añára ziyót así yór mazé andár boni giyói, gumrat fori giyói. Onorattún batti asé de dahá zar, lait asé de dahá zar, jonnoti batti dahá zar. Onora jonnoti batti loiyóre age age zaito óile giyó, añára andárot fori giyói de ekká gorí tíyo na, ficcá firi só na, añáráre ekká loiyóre tuáñrar battir fore fore jonnotot golo na." Qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Ó duniyar zominor modde bondú accíla, ek filetor mazé hána háilam, ek farar mazé accílam, ek somajor mazé accílam, ek bolokor mazé accílam. Añárattú onorálla tíaiyóre onoráre nur dibar cúzuk no dekír, batti daháibar cúzuk no dekír, lait daháibar, for daháibar cúzuk no dekír. Ficcá firi só, e fisottún hono honokiyóttun laitor bebosta óne ekka talac gorí só, añárattún honokiyólla tíaibolla farmicon nái. Ó duniyar musolman ól, ar ficcá firi sailé hono manúicor lait dehá no zar, hedayotor batti dehá no zar, jonnotot gole de lait dehá no zar, tos dehá no zar, batti dehá no zar. Hén andárot fori zaiboi. Ar dan dháke dekíleyó for nái, bam dháke dekíleyó for nái. Manúic ól zendilla Malaysia zaibar somot, Australia zaibar somot zendilla sagoror mazkáne zaiyóre forogói, zodi endilla sagoror mazkáne zodi boro boro goiror mazé fori giyé goi, moujor mazé fori giyé goi, lengor mazé fori giyé de óile, ar dan dhákottún lait dehá no za, bam dhákottún fara dehá no za, hono kissú dehá no zaile, manúic ólor mon súru óiyore Allaré dhake, "Ai Allah." E cómoi zodi kafer zodi táke de óile, kafer foijjonto Allah pak Robbul Alaminore dhake, "Ai Allah, añára kafer óiliyo, mucrik óiliyo, munafek óiliyo, ai Allah, añára onor uore iman ainní, añárar ekka kul dóribar bebosta gorí do na." Tohón bóle Allah taala duniyar zominor mazé endilla kafer foijjonto zodi Allar hañsé giriyazari goijjé de óile, Allah kaferor giriyazari fúniyóre Allah kaferor foijjonto kul dóribar bebosta gorí de. فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor mazé Allah eto cúndor dorozare kúla raikké, zodi íba kafer de óiliyo, kafer foijjonto zodi ajiz guzari, entezari zodi dehá za de óile, Allar dorbaror mazé normota deháiye de óile, súru boinne de óile, Allah pak Robbul Alamin kafer ókkolor foijjonto duare kobul goríyore doriyar kinara dorai de, subhanallah. Zeéñtte doriyar kinara dorai de, tohón hoó de, "إذا هم يشركون." Allah pak Robbul Alaminor sáte cirik goré, Allah, añára musibotot foijjí de, tolla toré dhakí de, asróy loi de, zaga loi de. Kintu añára zeéñtte kul dóri faijjí, iín añára hók hotá hoiyí de no, misá hotá hoiyóre kul dóribolla cesta goijjí, nauzubillah. Allah kintu tarár hálot zane. Ítara kul dóri baade munafiki goríbo de yián, ciriki goríbo de yián, Allah agoitte zane, kintu Allah duniyar manúicore endilla ekkán gótona wakiya góthaiyóre dahánor kissú moksód ókkol asé. Ere bútore mufassirine keram ókkole ekkán mokased buzar mara, muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one ajiz enkesari duniyar zominor mazé zodi kafer zodi dahón de óile, one munafek óiliyo, mucrik óiliyo, one zodi yuhudi óiliyo, nosrani óiliyo, duniyar zominor modde zoto bodkar manúic ók na keno, Allar dorbaror mazé zodi nonai gorí zane de óile, kusail gorí zane de óile, hañdi zane de óile, hatta ke kafer zodi ó de óiliyo, Allah taala kaferor foijjonto kinara dorai de né naki no de? Ó duniyar musolman ól, añí guná goijjí, one guná goijjé, onor bibi guná goijjé, onor attiyo sozon, protibeci manúic ól, dhakor manúic ól guná goijjé, one mayus no óiyo. Duniyar zomin yián endilla zomin, one zodi kafer zodi óiyon de óile, Allar dorbaror mazé zodi touba goron de óile, firi aiyon de óile, Allaye onor kaferor toubare foijjonto kobul goribo, subhanallah. Tóile duniyar zominor modde manúic zoto boro oforadi ók na keno, Allar dorbaror mazé kafer zodi ajiz enkesari dahá de óile, Allaye kaferor foijjonto duare kobul gore naki no gore ze? Kintu mera muhtaram dustó buzurgó, añára nizor hísab nize goríbolla no sai. حاسبوا قبل أن تحاسبوا. Kiyamotor maçor din onor fistha fistha, kodom kodom, gondha gondha, sekend sekend, onor hayator hísab loibar age bonda, one duniyar zominor modde ekka hísab loiso. Imam Gozali rahimahullahu taala alaihir icára onuzai, ratiya bisanat óiyore tin matá óiyore boiba, boiyore mone mone hoiba, "Allah, aijja to añí dawot di no fari, Fañs wokto nomaz jomator sáñte boi no fari. Mosjidor mazé mocuwara goredde mocuwarat boi no fari. Talim goredde talimot boi no fari. Ai Allah, añí gibotor gunáttun basi no fari. Ai Allah, añí zulumor gunáttun basi no fari. Añí befordagir gunáttun basi no fari. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añí zodi duniyar zominor modde zodi din zibá haçai félai, din yíanor mazé zodi añí sára din bor tobligi wala ze nek amolor mazé camil asé, añáttun tobligi walar amol zodi fa no zadde óile, ar ulamaye keram ókkol ze amol gorer, ulamaye keram ókkolor amol zodi añár bútore fa no zadde óile, mastor ókkole ze amol gorer, e mastori amol zodi fa no zadde óile, daktor ókkole ze torika loi manúcor cifa gorer, ói cifaye zodi fa no zadde óile, mastor ókkole elóm diyóre ze zatir cúndoijjo dehár, yíano zodi añár bútore nai de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, giyani ókkol, boigyanik ókkol, matawala manúc, giyanola manúce manúcore giyan diyóre ze giyan cíkar, inor befare zodi añár bútore hono elóm no táke de óile, amol no táke de óile, tóile añí gunagar bonda, sára din tobligi amol zodi nai de óile, elmi alemi amol zodi nai de óile, daktori amol zodi nai de óile, mastori amol zodi nai de óile, tóile añáttun duniyar zominor modde nek amolor tin aró bodir falla bari óibo né náki no óibo? Mere muhtaram dustó buzurgó, zibá mastori gorer ibá añáttun aró gunar mazé camil hom, zibá mastori gorer ibá 24 góntattun zodi 7 gónta, 8 gónta zodi rait haçi zargói de óile, dinor mazé 12 gónta, 14 góntattun zodi 10 gónta elóm tolob gorar mazé zadde óile, ar bad baki duanot boiyóre gom maribólla mastore cómoi no fa, añí duanor dhíke cekayet goríbolla mastore cómoi no fa. Daktor binna óite loi razinna foijjonto zodi daktor cembaror mazé cikitsa goredde óile, farmesir mazé zodi ocúd bikri goredde óile, besakina goredde óile, ibáyo ar cekayet goríbolla, gibot goríbolla cómoi no fa. Moktobor huzur zodi sára din zodi moktobor mazé fonná forai de óile, efzahanar abes sáb zodi sára din sára rait efzahanat fonná forai de óile, ibáyo gibot cekayet goríbolla cómoi no fa. Tobligi wala, azinna binna talimor mazé, gastor mazé, fazailor mazé, masailor mazé cómoi haçai félai de óile, ibáyo gibot goríbolla cómoi no fa de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, añár bútore no tobligi amol, añár bútore no elmi alemi amol, añár bútore no daktori amol, añár bútore no injiniyari amol, no mastori amol, kissú zodi no táke de óile, añár amolnamar mazé guná ar guná no óibo né? Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, onore kiyamotor maçor din hísab loibar age, malikor hañsé hísab dibar age ekká hagos loiyóre not gorí saiba, aijja añí hoto zonor galali goijjí. Aijja duniyar zominor modde sobsaite dami duizon Allar mohluk, uggwar nam ma ar uggwar nam baf. E duizon maincé añár hoddá hondá ottún hoctó faiye, hondá ottún asani faiye. Añí ma edde babar hoto dhoilla cifa zotona gorí faijjí. Ar añár ma edde baf añáttun hoto torika rasta diyóre, hoto dhoilla rasta diyóre nam muk hala goijjé. Añí ekká añár hísab loibar age ekká añí hísab gorí sai. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, goto háli añárar Unciprang estecon mosjidor modde, Muhis Sunna madrasar modde barcik salana jolsa giyé. Añár baf mojlisor mazé házir óire ratiya zette arek zagar mazé zaibolla sar. Añár muntu aiyóre thiañ magite futottún corom lagedde mere muhtaram dustó buzurgó. Añár babottún añár samne thiañ maga foijjé de yián añár ekkán bodkari amol. Añár babottún thiañ ká maga forer? Añár babottún zetukkun mazé ze jinisor dorkar, hé jinis yián añí foóñsai no fari de yiánolla onorar samne, beggúnor samne han musara hái. Mere muhtaram dustó buzurgó, cúddor babottú zodi fuar muntu zaiyóre thiañ magibolla zodi ebbar ficottún ebbar muntu za foredde óile, futor thiañlla hoite corom lagedde óile, e fuain duniyar zominor mazé bodkar, nekkar no, fuainor nam óilde bodkar fuain. Foila sáñt mazé añár fokotottú ekkán 500 diba, ere hottór bodkar manúic. Añí zodi 20,000, 30,000 tiyar malik óidde óile, añár fokettú zodi bafor hátolla zodi cúdu 500 tiya bair óidde óile, duniyar zominor mazé añáttu aró gunagar manúic ar nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar zominor mazé sobsaite dami ma de baba. Onor zominor modde Rosul nái, Rosul matir nise zodiyo ziyata, zominor uore nái. Allah pak Robbul Alaminor uore sobsaite dami duniyar zominor modde nobi, nobi kintu matir bútore ziyata, duniyar zominor mazé uore nái, matir bútore. Al-anbiya kulluhum ahya'un fi kuburihim. Somosto nobi ól beggún tarar koboror bútore ziyata, nobi ól ziyata koboror bútore. Ó duniyar musolman ól, kintu duniyar zominor uore onottún cúndor nati futi asé, fuziyain asé, mastori fore, daktori fore, injiniyari fore, háfize Kuran boinne, alem boinne, onor sobsaite dami fuziyain boinne, onottún 10 fua táke de óile 10or bútore ibá fonna foijje de tolla beci muhabbot goró, ibá mastor de tolla beci muhabbot goró, onottún natilla beci ador, onottún nati natinilla beci ador, futor natiyain, ziyor natiyain dolla beci ador, onor bibilla beci ador, musolmanor maiyafua. Somosto ador beggúnore zodi edda óttu de, ma de babar 1 sekend adoror honodin soman ói no faribo. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí gunagar bondar wakiya onorar samne boyan gorí de, añár fokettún bair gorí ore 500 tiya zette babar hátot di. Há, baba mone goijje de tiya aró kessú beci dibo. Cúdu 500 tiya babar átot donor fore babattún fusár goijje, ar tiya laibo né? Hóde aró laibo. Tohón añí Allar dorbare mone mone hoi de, Allah, añár babattún tiya aró laibo hoi de yián ekkán añár bodkariyotor amol no né? Añí cúdu 500 tiya di faijjí de, aró diyonor takot tákonor foriyo, cokti tákonor foriyo, añár babottú zeddúr zorurot lage, eddúr añí bebosta gorí no farir de. Yián ekkán añáttu aró bodkar, duniyar zominor modde ar hono kiyó nái de yiánor forisoy. Zebabe sóto belai zeéñtte añáre garit goríyore, añár kulot loiyore, onor ma de onor baf, bortoman somoi ze gari deikto laiggó, Arkanor musolman age gari no dekó, bohudin fore gari soijjó de. Bangladecor zominot añí ek kemfottú arek kemfot zaile garit uçí zaito laiggó. Onor sóto baiccáre zeéñtte one kulot lo, kulot loiyore zeéñtte tomtomot uçó, bafor dhuwá sessó ói zai faribo, tomtomor rodor mazé bazi, e baiccár matare honodin tomtomor rodor mazé bazito no do né. Mere muhtaram dustó buzurgó, ma hóde bendilla, baf hóde bendilla, baba boicce de ene theng sisiyait faribo, bafor kinkini beta gorit fare, dhuwá beta gorit fare, hát sisiyait faribo. Kintu baiccá zodi gúm giyé de óile, e baiccáre kulot lo halotor mazé ene ehtemamor sáte loito laiggó, baiccár zeno hono córil garir mazé baziyore beta no lage. Onor bafe onottún ziyán laiggíl, maye onottún ziyán zetunor mazé zorurot laiggíl, garir uore onor ma de baf onolla sikiuriti boinne, hefazot goriya boinne, onor honor dhahattú una no raké, homti no raké. Idor din onottún ki ki laibo din beggún, idor din raitta kinne de no, idor dinor bohudin age óite loi kini raikké né naki no raké? Mere muhtaram dustó buzurgó, onottún búk laiggé né naki no lage? Ma, onor awaz buziyore sáte sáte ma, Allar kuduroti dudor baçor mazé lagai diyore jonnoti hána hábaiye de no. Jonnoti hánattún aró dami hána hábaiye, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, mar dudor tulona pitibir zominor modde en hono dud nai, en hono hána nai, en hono misti nai, en hono sahat nai, ze sahat honor fore fore baccáttun hono ekkán osubida no óire cántit tákibo de endilla hono dhaktore, endilla hono kompani onore, en hono holom diyore dolil di no faribo. In hádde óile manúic íba gom ói zaibo, in hádde óile manúic íba biyaramottu aram táki faribo de, endilla hono garanti diyore honor hono dhaktor duniyar zominot nai. Kintu onor mar dudottún ek suwan dud háiye de musolmanor morotfuain ól. E dudor somporke Kurane Kerimor modde Allah pak Robbul Alamine boyan goijjé de, والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e ma baf dunuzone 2 bosóror hañsahasi onore dud hábar de. E dud loiyóre dhaktor ókkol no, pitibir zominor sobsaite boigyanik ókkol beggúne risarc gorí deké de. E dud ín endilla dud, Allaye kudurotor maddome banaiyóre mar dudor baçor bútore golai diyé de dud. E dud zodi ek fuça zodi duniyar zominor mazé ek dhákottún feket bori de dóile, sara duniyar dami dami hána beggún ek fallattún dileyo mar dud Allar kudurotor maddome misrito gorí banai diyé de dud, ek fuça dudor soman honodin duniyar cúndoijjo jinisor kimoti no óibo. Subhanallah. Endilla dud, onor maye onottún hotókkunor mazé dud laiggé, hotókkunor mazé búk laiggé, hotókkunor mazé fanir tirac laiggé, onor honó dhákottu homti no fán goríyore, onor maa edde onor bafe zodi onottún ziyán lage yían thaim moto beggún bebosta gorí faijjé dóile, ó duniyar musolman ól, tuñí mufti sáb óiyo ki óiyo, muhaddes sáb óiyo ki óiyo, mastor sáb óiyo ki óiyo, dhaktor sáb óiyo ki óiyo, tuáñr bafor ké tuñí thiañ magai diyo, tuáñr bafor monca onuzai, bafottún fet bóre de edún gorí ken tuáñr fetottún, tuáñr foketóttun bair gorí no faro. Mere muhtaram dustó buzurgó, sorboprotom foila sáñtor mazé zeéñtte 500 dibare, bafe córme arekkán magi no farer, kintu 500 thiañ diyóre íbar zorurot no sáribo. 500 tinnán de dóile foijjonto zorurot no sáribo, eto boro zorurot wala. Abar mone mone sinta goijjílam, "Ai Allah, ze hát foketor bútore goliyóre 500 thiañ bair goijjé, hé hát yíanore kiyamotor maçor din one oforadi hát hísabe no dóraiyó." Abar bismillah hoiyóre foketor mazé hát diyóre zedún thiañ bair óiye, ekebare 500 tinnán loiyóre bafor átor mazé tuli diyé, alhamdulillah. Tohón bafottú uggúa boro gorí niyác bair. Ítukkún baade bafor zorurot zedún loi sáribo, ídun fokettú bair. Mere muhtaram dustó buzurgó, sára rait sinta goitte goitte mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolman ól, manúic añáráre wayes hoiyóre, cóto cóto manúic ókkole hát dóri dóri naraye tokbir, Allahu Akbar hoi hoiyóre matár mazé fori baindé de tolla, jubba finné de tolla, manúic ókkole deké de íba wayes fán lain hoiyóre manúic añáráre waz nosiyot goittó loi za. Maar nam dóille sokor faní zore, babar nam dóille sokor faní zore. Abar ze manúice babar boyan gore, maar boyan gore, maa bafor nosiyot gore, somazor modde halal haram somporke nosiyot gore, maa bafor oforadi bonda no bonibolla nosiyot gore, maa bafor formabordari bonda bonibolla nosiyot gore. Abar manúic íbattún zodi íbar maa, íbar baf zodi hoctó fadde óile, Allah hoódde, يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. Allah Kurane Kerimor modde formar, ó bonda, matár mazé tufi diyóre jubba findi, tor bútore ze amol nái, tui manúicore amol yían ke boyan gorí do. Allah hoódde, ó bonda, tottú corom nái né? Ó bonda, tottú akol nái né, haya nái né? Tui ze amol nan nize no goró, abar manúicore amol yían ke goríbolla hukum do. Allah foijjonto Kurane Kerimor modde endilla no fán, añára nizor bútore ze amol nái, manúicore gola siri siri boyan gorí de boro boro awaz di, endilla hotá zeno maincór muntu no hoi fán. Ze hotá zoban dara maincór muntu alosona gorír, boyan gorír, ó bonda, Allah hoódde tor bútore amol yían hámaha hoi fán. Sára rait mere muhtaram dustó buzurgó, sinta goillám de Allah, bafottú zedún zorurot lage, edún kenar fokettún bair gorí bafor átot tuli di no faillám. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar dorbaror mazé istegfar foitte foitte sára rait emon ocantir sáte somoi haçai diyé Allah. Hái Allah, añí azi óite loi onor loi wada gorí di. Hái Allah, bul ziyán ói giyói, samne ar zeno honodin no, añár bafottú zeno añáttu thiañ maga no foré fán, añár bafottú añáre mesej diya no foré fán, añáttu mace mace ki zorurot lage de, ín zeno maa edde bafor hañse foóñsai dit fari fán. Ai Allah, añí soho sára pitibir musolmanore toufik nosib formo, amin hoó. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hadis onuzai duniyar zominor modde sobsaite dami manúc ma edde baf. Duniyar zominor uore ma edde bafor moto ar hono kiyó dami nai. E ma edde dami ódde óile, onor bútore dhaktori amol zodi no táke de óile, mastori amol no táke de óile, tobligi amol no táke de óile, imamotin amol no táke de óile, madrasar uzuror amol zodi no táke de óile, one sara din ki one amol hon amol goríyore onor amolnamar falla bari goijjó, naki one tin muwat boiyore, duanor siçot boiyore manúcor gibot cekayet gorar maze somoi haçai diyó? حاسبوا قبل أن تحاسبوا. Imam Gazali rahimahullahu taala alaihir nosihat onuzai, onora ekka bisanat zaiyóre ekka sinta gorí so, añí amol goijjí de eçe ki nek amol beci naki bod amol beci? One zodi fottí din endilla uggwá murakaba goron de óile, hámaha onor amolnamar maze one dekíba de, onottún bura amolor falla beci bari giyé, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, one gúm zabi somma zodi onor bura amolor falla bari giyé de yián zodi one buzit faijjó de óile banda, one Allare hoiba na, "Allah, añí idún guná loiyóre, añí idún guná loiyóre ratiya gúm zonor mustahik no. Hái Allah, e aramiyot to añí gunagar bondar lai no, e aramiyot to nekkar manúcor lai. Hái Allah, gunáin zetukkún foijjonto maf goráin no fari, hái Allah, totukkún foijjonto matare balucor maze bisaitam no." Foila ek din one nize nize boi boiyóre murakaba goijjó, erfor arek din boi boiyóre murakaba goijjó, Allah, añár akhlakor harone hono, añár dandagor manúc hosto fanne, bandagor manúc hosto fanne, añár fisonor manúc hosto fanne, añár muntu asé de manúc hosto fanne. One aijja ek din sinta goijjó, háli ek din sinta goijjó, ek din na ek din Allah taala onor guná inottún maf saibálla, Allah taala onore fuañitta uçíyore emon torika loiyóre dhahái dibo, one kolfona gorí no fariba, onottún gúm zani aito no, aram lagito no, fuañitta uçíyore ozu banaiyóre Allar dorbaror maze maf saibar ekkán mouka milibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añárar akabirin hozorot ókkole añí edde onore ekkán torika dahái diye, fuañitta zodi gúmottún uiththó mon, uçíbar zodi takot no táke de óile, suzuk no táke de óile, nizor sokore kúli no fare de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, one zodi endilla, endilla añí edde one zodi sura Kahafor zodi cec zodi duwa ayat zodi, fañs cót ayat zodi telawot gorí de óile, hadisor modde 10 cót ayat telawot goríbolla hoó. Onno onno rewayetor modde, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e duwa uggwá fañs cót ayat in zodi one telawot gorí zodi ratiya gúm zai faijjó de óile, Allah taala e telawot inor usilai onore cec ratiya ebadot goríbolla sok kúli dibo, alhamdulillah. One ratiya zodi onor gunar murakaba goronor fore Allar dorbare hoó, "Ai Allah, añár ekka akabirin hozorot ólor moto, buzurgiyane keram ókkolor moto añár ekka cec ratiya uçí tahajjud nomaz foribar asan gorí diyo." Ek din hoó, dui din hoó, Allaye onore ek din na ek din fuañitta sok kúli diyóre ebadot goríbolla ekkán mouka milai dibo, alhamdulillah. Hoto murakaba goródde óile ratiya neçibar somot uggwá dammur gorí fori no zai, uggwá tin matá óiyore uggwá sinta goríba, e sinta gorí gunar falla bari óiye naki nekir falla bari óiye, sinta gorí zodi nekir falla bari óiye de óileyo estegfar, gunar falla bari óiye de óileyo estegfar. Ar Allar hañsé ekkán dorhast, Allah, añár ekka cec ratiya uçí guná goijjí de ekka maf saibálla ekka mouka milai diyo. En hoiyóre Allar dorbaror maze dorhast félai di raikké de óile, ek din na ek din tuáñre fuañitta uçíyore Allaye guná maf saibálla asan rasta milai dibo, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, rati aiyér de hísab gorí dekí de óile, ó Arkanor musolman ól, hijrot gorí aibár somot de, الهجرة تهدم ما كان قبلها. Allar nobir hadis onuzai hijrot gorónor usila loi Allah taala muhajir ókkolor zindigir gorí felaiyé de somosto gunáre maf gorí diye, alhamdulillah. E zomin yiánot aiyónor fore bóre bóre hái faitto laiggó né, onottún fucákor bebosta gorá no forer. Allah taala kudurotor maddome fucákor bebosta gorí der, rizikor bebosta gorí der, zominor, mofto zominor bebosta gorí der. Erfore ó banda, onottún hono dukko prokac gorá no forer, rizikin góror bútore Allah taala duniyar kafer ókkolore musolman ókkolor gulam banai diyóre, rizikinore musolmanor góre góre foóñsai di. Allah onore muhabbot gore de, bálobacá diye, onore ekkán dolil diyóre buzar de banda. E muhajir banda, tui guná sára óiyore zomin yiánot bosobas goror, tor bútottu hono en amol bair ónne, ze amolor harone hono ansar ókkolor monor maze beta aiyónne? Mere muhtaram dustó buzurgó, aziya onora hoito hóborot zainnó fúinno, e gerami musolman ókkol, ziín ansar ókkol asé, iín eddur foijjonto betai beti diye giyé, añí edde onollai buli, tarar fuain foijjonto duniyar zominottún cóhid ói giyói, añí edde on óitam buli honodin mone mani no loitam. Ó duniyar musolman ól, añárar akhlak, añárar soritro, amol ziín añárattún fa za, iín zodi añára Allare razi kúci goríbar niyote zodi duniyar zominor maze amol gorí de óile, cúdu manúic, hodún manúic nek amol gorer, ar hodún manúic zodi añára kemfor zominor modde boi táki táki zodi tas kélai de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, onor fuain nati futi zodi Arkanor zominor modde zodi ostro dórit faijje de óile, toloar dóijje de óile, sóhi torikale zodi toloar dóijje de óile, sóhi torikale zodi ostro dóijje de óile, onor futore sóhi torikale toloar dóra dila, onor natire sóhi torikale ostro dóra dila, onor natire fargara di zodi one tas kélar maze boizon goi de óile, onor natire fargara di zodi one duanot boi boi manúicor gibot cekayetor maze somoi haçan de óile, onor fuaindore fargara di, onottú ma asé de, baf asé de, ma de bafor sáñte zodi háraf asoron goron de óile, iín eto boro boro guná, kissú manúicore nek amolor maze lagai di, kissú manúicore tobligor maze lagai di, kissú manúicore madrasat lagai di, madrasa ola madrasa forat tákiba, mujahid ola zuddor moidanor maze fait kélat tákiba, ar moktob ola moktob forat tákiba, efzana ola efzana forat tákiba, mosóid ola mosóidottún no neeliba, tobligi ola gastottún bair no óiba. En hoiyóre bad baki manúic zun asé, iín zodi duanor siçot boi boi gibot gorí de óile, أفنهلك وفينا الصالحون. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ottún sahabaye keram ókkol fusár goijjé, "Ya Rasulallah, Allar azab zodi aiyé de óile, one to azafor boyan goitto laiggó. Allar azab aiyé de óile, وفينا الصالحون. Añárar bútore zodi nekkar manúic táke de óile, buzurgo manúic táke de óile, añárar bútore toblig goróiya táke de óile, imamoti goróiya, hafize hefzahanar maze fonná foróiya, Buhári Córif, Muslim Córif, Tirmizi Córif foróiya zodi táke de óile, añárar bútore zodi fir sáb táke de óile, añárar bútore muháddis mufti sáb táke de óile, mastor, daktor, nekkar táke de óileyo, Allar zodi azab aiyé de óile, e buzurgo foijjonto ki duniyar zominottún cec ói zaibo né ki? E buzurgor wasilaye, buzurgor wasitaye añára Allar azabottún basi no faijjum né ki, ya Rasulallah? قال نعم إذا كثر الخبث. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor somazor modde zodi tobligi wala tákileyo, imamoti goróiya tákileyo, hotib goróiya táke de óileyo, sodka goróiya táke de óileyo, mujahed táke de óileyo, sóhi torikale fañs wokto nomazor musolli táke de óileyo, fir sáb táke de óileyo, abdal kutub táke de óileyo, ar ek dháke zodi gunágar bondar coraroti zodi beci dhoóñr ói giyé de óile, Allar azabottún e fir sáb ziba asé, iba sóho, fir sábor nati futi sóho, ulamaye keram ókkol sóho, beggún duniyar zominottún halak ói zaibo. Allar azab aile, Allar nobi hoódde, zodi gunár gonda, gunár falla zodi bári ói giyé de óile, Allar azabe fir sábor gór age furai di félaibo hoódde. Cúdu fir sábor usilaye Añára basi zaiyum boi, torika íba nái en hoódde. Fissaf tákileyó, dami manúic tákileyó, abed tákileyó, forhézgar tákileyó, Allah íbar mikká no saibó. Allah zodi elakar mazé zodi córaroti goróya, burai goróya zodi bicí deikké de óile, Allar azab emon bábe aibó, beggún ek sáñte hálak ói zaibó, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añí edde onoráre din din musibot zin aiyér, ekká gorí sinta gorí saiyó, tin matá ói sinta gorí saiyó. E musibot ín añár fuar harone no, añár bouwor harone no, añár nati futir harone no. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Duniyar zominor modde ze somosto musibot ókkol sole, doriyai musibot, asmani musibot, endilla zomini musibot, hawai musibot, agun dara, oin dara musibot, roidor maddom diyóre musibot, zoror maddom diyóre musibot, zomin dósi zaiyóre musibot, zomin fari zaiyóre musibot, zominor modde bhumikompo, zominor modde busal zaiyóre musibot, zoto dhoilla musibot ól duniyar zominor modde fanittún, fonattún dahá za, ín beggún bóle onor hátor hamaiyór harone ó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, honor dhákettú zodi musibot dahá zadde óile, ocánti dahá zadde óile bonda, ín ar zonor tuli no diyó. One mone goríba, añí gunagaror harone Allah Arkanor zomin ziyán asé yíanore azad gorí no dedde. Ó duniyar musolman ól, e musibot yían nizor matár uore tuliba. Ai Allah, añí guna goijjí de etolla, añár gunar harone Allah taala fura 40 lokko Rohingya musolman ókkolore hoctó dedde. Añí guna goijjí de etolla, Allah Arkanor masum bacca ókkolore hoctó dedde. Añí guna goijjí de etolla, Arkanor mujahid ókkolore musibot aiyér de. Añí guna goijjí de etolla, añár murubbiyane keram ókkolore musibot aiyér de. Añí guna goijjí de etolla, Bangladecor zominor musolman ókkolore musibot aiyér de. Ai Allah, duniyar somosto manúicor guna maf goríbar age, añí gunagar bonda, ai Allah, رب اغفر لي, añí nizor gunare age maf gorí do. Erfore añí tamam duniyar musolman ókkololla ze dua gorír, ai Allah, tamam ummote muslimalla dua gorír de, duagán kobul gorí lo. En hoiyóre nizor guna, nizor cikar, nizor gunar cikar Allare zodi age no do de óile, ó bonda, tui mone goríba, tui ekzonor harone fura zatir uore dhoóñr dhoóñr musibot ai foóñsibo. Ó musolmanor maiya, ó morot fua, aijja ekkán vidiyo dekánor fore buzonot aiccé, añára en ekkán zominor modde zibon haçar, one Arkanor musolman en ekkán zominor modde zibon haçar, ze zominor modde zominor malike zodi onore ek kodom diyóre arek kodom samne no dicen hoile ar di no fariba. Ek bela diyum, arek bela uaccá táka foribo, en hoile uaccá táka foribo. Endilla ekkán rifujir zominor modde, pitibir boddin ókkolor komanor modde sola foredde ekkán zagar maze, ere zoban dara añár nam dóille duci ói zagói, nam dóri hoile guccá ói zagói, ibar sifot boyan goille guccá ói zagói. Mere muhtaram dustó buzurgó, ekkán vidiyo dekánor fore Allar dorbaror maze mone mone hoóir, Allah, añára gunagar de tolla, añárar hotár dara hono asor no ór. Ai Allah, ze nas gan haram hoiyóre pitibir manúicor samne añára boyan gorír, Allah, الغناء ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزرع في الحقل. Gas gan, nas gan zin añárar fuain ókkol 24 gonta duanor siçot boiyóre maikor awaz diyóre, sound box diyóre, biyan onusthanor modde, ze hono onusthanor modde ze nas ganore ayat done haram hoiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dolil diyóre, hadisor dolil di, Kurane Kerimor dolil diyóre pitibir manúic ólore buzai, hé nas ganore abar hañdot gorí keéngoríyore góror bútore golai félai. Ó duniyar musolman ól, nas gan haram diyanor boyan añára goijjílam, musibot añárattún matár uore luwa foijjíl. Nas gan kiyólla haram hoiyé, nas kiyólla haram hoiyé, gan kiyólla haram hoiyé, taldon kiyólla haram hoiyé, emon hotá hon ze hotár harone maiyafuaindóttu muhábbotor mikká nozor dhale, morotfuaindór mikká nozor dhale, maiyafua morotfua beggúnottún premor hotá, bhalobacár hotá hotá monot uçé. Endilla hotá hoóire gan banon yián haram hoiyé, miuzik estemal goron yiáno haram hoiyé, Kuranor dolil dara sabet, hadisor dolil dara sabet. Iín beggún zette dahailam, pitibir manúic ól beggúne buzít faijjíl de, iín haram de yián. Abar kissú manúic óle, iín to jayez falla, iín to ejazot asé falla, yián hoiyóre tara beggúnor fokkobaditta goijjíl de musolman ól. Kissúdin age Saudi Arobottún ek YouTuber, boro ekzon YouTuber, aññí edde onor sámne boyan goríyore bidiyór maiddome zanai diyó, musolman ól, añára ze mosolar sámne diyóre ulamaye keram ókkolor bodnam goijjílam, ulamaye keram ókkolor duc dóijjilam, añára etodin fore buzít farir de, iín alem ólor duc no, iín añárar duc, añára ulamaye keram ókkolottún maf saira. En hoite hoite, hoite no hoite, Allah pak Robbul Alamin añára nacukur bonda de tolla, en ekkán musibot aigiyói, kettali gorédde óile musibot ekkánor uore ekkán matár uore tákibo. كطي السجل للكتب. Ó duniyar musolmanor maiyafuwa morotfuwa, aññí edde onorare coraroti zodi bicí ói zargói de óile, añárar buraburi ókkole hoitó de bicí añcedde óile musibot aiyé, bicí añcedde óile musibot aiyé hoódde yián Kuran edde hadisor hotár muhalafoti no. Yián Kuran edde hadisor sámne dedde óile, one cúdu 99% no, 100-ot 100% one faiban de. Hono manúic zodi kettali gorédde óile, añcedde óile, manúic ibáre notún gorí ekkán musibot, ekkán no ekkán musibot aái foré. Ó duniyar musolman ól, ze ganore haram hoiyóre fotuwa diye muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, ze gan najayez hoiyóre fotuwa dil ulamaye keram ókkol, Jamiyat Ulamaye Arkan, Ruáingga ulamaye keram ókkol beggúne nas gan somporke pitibir manúicore hañdai hañdai buzai de no buzo. E ganor bosta ibáre abar hañdot loiyóre zeéñtte abar kettali gora cúru gorí diyó, nasa zeéñtte cúru gorí diyó, añárar Arkanor Ruáingga musolman ókkol ostro dóijje de sóhi torika loi, e ostrodari manúic ólor ekkán musibot aái foóñiccé naki no foóñiccé? Ó musolman ól, añára óilam de Allar naforman bonda, ze lobonor dani lobon háiye abar lobonor kuththá cúdu uñth gorí di de no. E lobonor dani abar óttu mattún loiyóre bari bariyóre sunno bisunno gorí de bóle. E hotálla Allar nobir hadis onuzai en en musibot ókkol aiyóre foóñiccé goi. Háilla duñijja kettali goijjó, háilla duñijja nasanasi goijjó. Allah pak Robbul Alamin azi añárar mujahidin ókkolor ekkán ferecanir hóbor fúnaiye né naki no fúna? Mere muhtaram dustó buzurgó, sóhi torika loi gorér né naki nasóhi torika loi gorér, iín aññí donottún sonor hono takot nai, cokti nai. Iín saibolla alada manúic asé, ostro zibá fuçar ibá sóhi ónne naki no, toluwar zibá dóijje ibá sóhi ónne naki no, iín aññí donottún tahakik goríbar cómoi nai. Zeçé ostro hoilé manúic duri zargói, toluwar hoilé manúic duri zargói, jihad hoilé manúic fosóndo no gorér, muhábbot no gorér de halotor mazé aññí done zodi tahakik gorar lama cúru gorí de óile, one nize kodom no dito laiggó, onor fuzzí aindóre sibi dóitto laiggó, onor somazor maincóre sibi dóitto laiggó, onor egana gucthi manúic ókkolore sibi dóitto laiggó. Ze cómoi manúic ól jihad Allar foroz no hoibolla saádde, nauzubillah, e cómoi zodi one ostro dóijje de manúic ól, toluwar dóijje de manúic ól, sóhi torika loi zodi ostro dóijje de óile, toluwar dóijje de óile, e manúicottú zodi ocánti uçá foredde óile, ferecani uçá foredde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, iín beggún ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. One kettali goijjó de, ganor bosta ibáre hañdot loiyóre abar somosto manúic ólor sámne ainno de. E ganor kettali goronor harone aññí donoror musibot Allah Edde háttú imandaror thal, ar edde háttú beimanor thal. Edde háttú imandar bana de mecin, ar edde háttú beiman bana de mecin. E beiman bana de mecin, íbar nam óilde nas gan. E nas gan abar hañdot loire zaite cúru goijjé, abar eçe háttú cúru goijjé, eçe háttú dhoóñr ekkán musibot aái, hóder kemfottún Rohingya musolman zodi neele dóile, hóder mari théng báñgi diyum, hóder duniyattún asté nabud gorí diyum. Hóder ostor ítarattú asé, ostor añárattú nái. Eén hoódde. Ostor cúdu ítarattú asé de niki? Añárattú ostor nái niki? Eén hoódde, eén hoódde. Ostor ítarar hárone, ítarar ostoror hárone añárar huzziyan mori faredde óile, añárar ostoror hárone kiyólla tará mori no faittó? Eén hoiyére Rohingya kemfore gheráu goríbolla accíl de. Keéne Allar rohomot, Rohingya musolman ókkolore muhabbotor nozore sai, senabahini diyóre fahara diyé de. Noóile onor fuzziyan hono neelonottú ono basai no faittán. Onor fuzziyaindor kontrol to onottú nái. Are onor sikiuriti one nize loi no faron. One hoikká kodom dite laiggó, ki sinema holor ikká, naki zana holor ikká, naki mosóidor ikká, naki madarasar ikká, naki nas ganor ikká. Onor sponsor, onor sikiuriti, onor daitto one loi no faron de re. Onor fuzziyaindor hóbor onottú ki asé? Kissú nái. Onor fuzziyaindor hóbor táki to, aziya ganor bostáre barái loibolla, gura óito loi, bura óito loi, beggún neeli no faittá. Faijjó ká, onor fuzziyaindor sikiuriti onottú nái etolla. Onor fuzziyaindor sikiuriti onottú nái. Etolla ganor bostáre hañdot loitté. Hañdot loiyó, nasa zaitto cúru goijjé, eçe háttú mara cúru goijjé. Iínore hoó de, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Endilla dhoóñr dhoóñr zodi gunar mazé cámil óidde óile, e gunar harone aññí dhoóñr zominor modde dhandhattú bandhattún góror bútore baire en en musibot ókkol aiyóre foóñsiba. Ze musibottán ki harone óiye, haronnan foijjonto one bair gorí no fariba. Kiyá? Onor sokor mazé ki foijjé? Al foijjé. Onor sokot al foillé one no dekón, ar zonottú dahái diya. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Hozrot Imam Gozali rahimahullahu taala alaihir hotá bar bar córon gorai dir, ratiya bisanat zaile tin matá óire sinta gorí zaiba. Ó ma, aziya añár cámire aññí hoçattún cánti nazil gorai di, cánti faibar bebosta gorí di, añár fuzziyaindore aññí aziya ki cefa zotona goijjí, añár fuzziyaindore aññí Kuranor talim, hadisor talim hotowan di. Ó ma, one sinta goijjó né, onor fua zibare hána hábaiyóre górottú niyalai diyó. Ratiya hána hábaiyóre, fua, tui hána háiyóre hoçé zorgói, en hoiyóre fuzan no lodé fua. Ze fua ratiya 1ta baze, 2ta baze górot aiyóre ma, ó baf, doroza kúlen hoiyóre mar gúm báñgi der, góror maze zedún asé beggúnor gúm, súñço baccar gúm foijjonto báñgi diyóre doroza kúli, ze fuare góror maze gúm niyaibólla abar doroza kúli diya fore. Fua íbattún one honódin fusar goijjó né, fut, ratiya hána háiyóre tui hoçé zor? Iín onor fuaindóttu one honódin fusar loi né. Fusar kiyá no loir? Añár sikiuriti añáttu nái, aññí ar zonottú kiyá fusar loir? Añár fuare aññí kontrol, aññí nizore nize kontrol rakí no farir. Eçé añár fuare hontú kontrol goijjó? Añára القرى. Madrasa daháiyum de no, añár Dekí ere yián tó lori ar dháke tiyai giyói, abar fuaye añáre dekí bóli. Fuaye bafore cormar, bafe fuare cormar, nas gan mari giyói. Hondilla háiya só. Ezzonottú ezzone cormar de, keén háiya, bafottún fua lukar, fuattú baf lukar de. Nas ganor mosolar mazé, nas ganor onusthan. Azar. Ai Allah, en somoi onor dorbaror maze mulakat óibolla giyói. Ze somoi faijja manúic beggún gúm de gúm, gasor maze faik gúm zade, aziya faik foijjonto beggún gúm dahá zar. Zedún focu faki ókkol asé, adá raitta uçíyore dekí de beggún gúm asé. Ai Allah, añí onor dusto, añí gunagar bonda óileyo, añáre ekka dusto banailo. Ai Allah, házar házar manúic ólore one dusto banailóiyo, bondú banailóiyo. Hái Allah, guná goijjí diri. Añí to añár kiyamotor maçor din ze azafor hotá one Kuranot boyan goijjó, iín to añí bordasto gorí no faijjóm. Añí gibot goijjí thík asé, añí zena goijjí thík asé, añí cekayot goijjí thík asé, añí maaró hoctó di thík asé, baforó hoctó di thík asé, somazor maincóre dukko di zoban dara, kolomor matainna dara, brain dara, akol dara hoctó di thík asé, kintu añáttun to zaibar ar hono rasta nai. Añáttun to maf saibolla ar hono rasta nai. Añí to beloró no fuzi, añí to surjoró no fuzi, sadoró no fuzi, añí to botgazoró no fuzi, gorure no fuzi, mucóre no fuzi, añí to fanire no fuzi, añí to oinor thalore no fuzi, añí to meçir dolare no fuzi, añí to fattorore butore no fuzi. Añí one ezzon sára duniyar manúic hono kiyóre sójida no gorí Allah. Hái Allah, añí zaiyum hoçé, añáre maincé sura hoó, dhaait hoó, añáre maincé zena kura hoó, añáre maincé zua kura hoó, cud kura hoó, añáre gúc kura hoó, añí beggín thík asé, kintu to añí onor bonda. Añí beggín goilleyó kintu añí onor bonda. Ai Allah, ربنا اصرف ahlihi. Ó ma, kamel imandar bonda, kamel mumin bonda, kamel musolman maiyafua morotfuare forisoy dito zai. Amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha formar, Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, ói manúiccúar imanore kamel óiye en hoó zaibo, ói manúiccúar iman mozbut óiye en hoó zaibo, ói manúiccúa fakka fakki musolman óiye en hoó zaibo, ói maiyafua morotfua kamel imandar bonda bondi boinne en hoó zaibo. Ze maiyafua de morotfuar akhlak ziyán asé, yián cúndoijja boni giyé, subhanallah. Ó ma, onor zoban dara, onor icára dara, onor hédmotor dara, onor kodomor dara, onor forda ne beforda, inor maiddom diyore, one ki bála akhlaki maiyafua, naki bad akhlak wala maiyafua, one ki bála akhlak wala morotfua, one ki bura akhlak wala morotfua, in beggún manúice onor loire lenden goijjé de óile, sáte sáte onor fuañijja íbaye buzí fare na. Fuain táke de óile fuain hoctó faibo. Zamair zodi akhlak hóraf óiye de óile, ór órico nizor bibi foijjonto hoctór sommukín óibo. Bouwor zodi akhlak óiye de óile, gór yiánor mazé agun sára ar kissú tákido no. Maiyafuaindor akhlak zodi hóraf óiye de óile, tohón gór yián ekkán oin ola gór boni zagói. Hattá ke céce zaiyóre gór yián ekebare cúrno bicúrno bángsur óiyore, sokór faní meçit, nakor cín meçit, endilla goríyore maiyafua íbattún e zomin yiánottú bidai loiyóre, erfor górot zaiyóre zenar bazar kúla foré. Prai maiyafuain, ziíne nizor sorittoror harone, nizor akhlak háraf diyanor harone óur górottú bidai lowa foijjé. Kissú zagar mazé zamai háraf diyanolla bidai lor. Baiddó óiyore bola duri zamai zalem de tolla firiya forer. Iín no, ze maiyafuar akhlak háraf diyanor harone íba ar zonor lubot foriyore nizor óur górore añdá banai, nizor óur góror bútore ki hoó de oinor sula zali di íba bidai loi agiyé, maiyafua íbar hálot dekíba, maiyafua íba ziyót aiccé, iyót cúdu bodnam, maa bafor átot aileyó, maa bafor góror mazé ocánti, ferecani, maa bafor tongodosti, maa bafor Nizor ahlak. Maiyafuain ín zodi tuáñr góror mazé tuñí honó bafe íbaré tuñí góror mikká birai no faror, milai no faror, firai aní no faror, tohón Allah taala endilla naformainna maiyafuain, naceza maiyafuain, háram maiyafuain, íinoré talak dibar surot dahá diyé. Fak táke de hálotor mazé talak uggúa diba. Erfore teran no diba, firi aiyéne saiba, dhoor dóroine saiba, tarfore firi aiyé de dahá no zar. Agami macot fak táke de hálotor mazé areggúa talak diba, firi aiyéne saiba, toó firi no aiyér, hoóde areggúa asé de íba diba, tohón bos halas. Endilla, endilla, prai sairgán fañsgán foijjonto foddoti dahái diyé Allah taala. Ibáre waz goríba, فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. Foila sáte hoóde waz goríba, maiyafuar hásolot hóraf ódde óile, imam, khotib, tobligi beggún aní saiba, honó waze ham noór, aró baredde dahá zar. Erfore zaiyóre hoódde ki, واهجروهن في المضاجع. Ibáttu bisána alada goró, tobligot zo, mosídot táko, ek rait dui rait, kamara faldai táko, rum alada gorí táko, ek rait dui rait. Toó buzonot aiyéne só, toó buzonot no aiyé, din din aró hóraf ói zargói. Erfore hoódde aste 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 maiyafua íbaré sári di felaibólla. Erfore maiyafua íbaré maronor hotá yó asé córiyotor mazé, kintu añára ehón zibá mari, ki hoóde giya sijjadar góre no sair, furonor gujjaliye no sair, dheñru saniye no sair, hát gorí mari di ki marar mazé mobail mari di sokkána gorí feladde asé, nauzubillahi min zalik. Córiyotor mazé nizor bibire nizor córiror mazé agat aiyé de endilla gorí marannan háram. Ek nizor bibi, dui nombor madrasar mudarris. Honó madrasar mazé mudarris raikké, madrasar mudarrisor hálot háraf dahá zar. Tarfore zaiyóre íbaré icára diya giyé, "Huzur, yián ekká saái cíti sorilé bála óibo." Dahá zar de ki hoóde de dhoilla. Abar icára dila, dahá zar de ki hoóde de dhoilla, firi no aiyér. Titiyo bar icára diba, firi no aiyér. Erfore soturto bar hoiba de, "Huzur, onor ki asé ekká gaiththí fuska loi, one meherbani gorí arekkán madrasa talac gorón." Óile madrasar mudarris bidai dibar torika dahá diyé de kitabole. Toó ki hoi no fariba? Íbaré tuñí góror goróni faiba gorí ki gorí no fariba? Bebohár gorí no fariba. Alemor zagat alem, alemor somman alemore diba. Honó uggúa maincóttu ekkán oforát dahá zar, tuáñr kormosari manúic, tuáñr matahate ham gorér, tuáñr mosjidor mazé hédmot gorér, madrasar hédmot gorér, íbaré tuñí eslah goríbar torika ó añárar akabirin hozorot ókkole kawanine madrasa leikké de ér bútore asé. Íbaré notisor maiddome tuñí ki goríba? Cesta goríba. Eén no hoiba, eénka gorór, eénka gorór, éilla gorí maincóre eslah gorí no fare. Bicéc gorí madrasat. Endilla gínoré notisor maiddom diyóre bidai diya fore. No dóile, "Assalamu alaikum huzur, keén goríba?" No, onore, onor dhíka manúic eçé están di no farir, one aró bout ala dorozar manúic, onottú aró bout dhoóñr madrasar zorurot asé. Yá yó maiyafuain zodi ahlak háraf ódde óile, Maiyafuaré bidai dibar torika Allah Kuranot dahái di, "Fa'izuhunna", waz goró, "wahjuruhunna fil madaji", tónor ki goríba? Bisána alada goi saiba, ar rumot tái saiba, íbar fore no gúm zai saiba. "Wadribuhunna", erfore mari saiba. Keén gorí faribá? Ín Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika dahái di. Hoóde agat lage de endilla, mudorisor dilor mazé agat aiyé de endilla, endilla hotá hoói no fare, imam kotib ól, háfez sáheb ól, hédmot hádem ókkol, madrasar hádem ól, madrasar ustad ólor dilor mazé endilla agat aiyé de endilla gorí hotá hoói no fare. Sistem onuzai bidai diya fore ustadore, háñci muki, bát fani di, gari bára só di, zendilla garit tuli diya fore, gaithtí buska bañdí, hañdot loiya fuainit